Bwswini nogo berana phaimani dosa se phaisiwon. Chwrai khasiya hasingo thwnglaiwi tonglaimani langma arinani nangkha. Bwswi busukrokno diporni mai chana ringna phaimani busukno kwthwi se manphaisiwon. Hasing mafia kebono kiriya. 2018 bisini simi raida chayatwi hasing tisawi tongo. Lama kuwakha, school kuwakha, thangphai kuwagwi thangkha lama kwrwikha sep. Kami amchaini borok kasuibo kok khwnaliya. Nujakya phan o hasing tisanaini ungkulugo tongwi tongo. Hasing bolong tang bedekni bisingo kwlaio. Bolong tang bedekni permission manwi da hasing tisawi tongkhwna aswk sal, aswk bisi, sumu tongkosong lukurokni. Party level o thangwi kok silchamung rwibo kok khwnajakliya. Amchaini lukurok action najakya, bolong tang bedekno sawibo action najakya. Ani bwsa thwi thangkha, sorkar action da nano hwnwi, ani bwsano kiphil da rwi mano hwnwi swngwi tongjakha thwijanai chwrairokni buma buphasong. Patimung miya November talni 20 salmari sangrong sal diporni damsa tamani jorao Tiprasa bwsa chwrai khoroktam hasingcha tisama hakoro thwnglai tonglaimani achomsa ha kuwagwi phobjagwi thangkha. Patima thaino khoroknwini langma khe chobwi thangkha tei khoroksa thwimrongjak hasing phobjakni kariwi malaikha nukhungni bororok. Hasing phobjagwi bohok bisingo hasing habwi thangbaikha langma chokha khoroknwi. Logi logino Khowai hangkor sakham nogo twlangwi thangkha, phiyaba khoroknwino mwthangwi narwk manliya doctorrok tei khoroksa langma bai choba khlaijak. Patikha Khowai hangkor Kalyanpur Manik Chandra Parao. Thwinai chwrairok wngkha Ayush Debbarma, umor bisi 7, bupha Papon Debbarma tei khoroksa Rwmai Debbarma, umor bisi 4, bupha Raju Debbarma. O hasing tisama thaio agibo hasing phobjagwi deralai tongo hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Phiyaba hasing mafia Toponni sakao action nanai kwrwi kha dulaijak tong kosong lukurok. Khwnai di tamo sakha chini mangpilio. Song norok saimano miyani mangpilini bokso yakhaiba miya belai kotor patimung. O thaio Khowai hangkor Kalyanpur RD block ADC hinkhai 11 Maharanipur Teliamura. Norok nuhuri man tongkhana oro o ang je thaio bachajak, oro bono o amchaini lukurokbo bachajak, miyani kotor patimungni bokso mangpili obo zoom khai nahari kaham khai o je o cherai thwinani bumung tamo? Ayush bai Rwmaini mukumu khapangni khachuk song. Oro o borokni juta simino tong sio, hayungo kwrwi kha borok, manob jib man phaimani, mungsa nukya khu, hayung nukya khu, pap khaima kwrwi o, khoroksa raida chaya twi illegal babe, oboidho babe, phan phunugwi rang tongo sengla, bodol kwbang sengla, oro o waire bai baniya thwngwi tini oro o kotor patimung wngkha, bini hasingcha khurmani o ha tola o chwrairok tukuna phaitwi da wngkha, tamo wngkha phaitwi wngkha, kamini phaite phaite oro o achuklai tongmani ha kuwagwi khorokthamo kwnwi lakma ario. Obo sabo dai, oboni responsibility sabo, sabo permission ri, sabo bono oro dongkol fitting khainani oro o daityo ri rohorkha. Abo chwng jotono saimano tabuk computer jug, adunik jug, hiri rajyo tabuk. O hiri rajyo o kebo saimaya kwrwi nugwibo tongo, oro bo illegal, oro bo raida chaya twi baniya khlai tongo, phiyaba mungsa khlai maya. Aboni kaisano chini kwpal birman, chini kwpal dusi, o hao chwng kwrwi kha. Komorna twi wng thangwi kha. Majority ni minority, minority ni microscopy hwnkhe chikon sasa sim hai wngwi thangkha chwng. Haini bagwino o Tripura hasteo chini kok nangliya. Bahai khe nangliya hwnmale o jorao no uyangni twisani twisamang twisamang. Aro o, sorry, ang musuk hwnwi kok ma sasinai, mal matani bisingo musuk kwlwgwi thwikha. Kamini bororok nigwi nahakha ano, mangpili twisa phaidi, Topon Das raida chaya twi, oro o hasingcha baniya khlai tongo, borok thwi mano. O jorao phaikha, angbo kwlwkha, saimaya, o twisao kwlwkha ang o jora. Lakma chotwi chotwi khai borokni bagwi, o kamini bagwi ang khorang tisakha, lukurokni mokolo twlangkha, sorkar haphangni, government ni mokolo twlangkha, sorasori oroni mangpilino oro o totally illegal babe hasingcha baniya, hasingcha bebsa cholio. Tin tin char char ta domkol thepawi. Ang tamo bul khaikha, ang tabukbo pogwi maya bwkha phatio o kokno muitu mankhai. Ma phani rang bai chawi salo phatik tam khakla phelwi phan bolaimani ano boromjwk Indro Ranini chamber o oroni mafia bwkha chongwi tongmani oroni lukurok bai logi mankha hwnkhe hapangni mokolo, lukurokni mokolo raida chaya tei samung choli tongmano tlang phunuk khai hapang obono mwthak gano hwnwi, phiyaba o jora riliya ano ani cameraman no totra sepkha. Oroni khoroksa phan gwnang aphuru ano daga choba khaikha, ani camera sekha, clip delete khaikha. Bak banta bono bo oroni hai se tabuk khai cherena chakri mankha, cherena chakri. Cherena chakri se bo mano, tam chakri ang abo saya, bini bumung naya norok sai manai salsa. Cherena chakri mankha ta khai o ano totra sebai aphuru. Atwi khai rohoru. Tabuk aboni poriman, porinam tamo wngkha, juta simino wngkha na bwla oro. Obo hai khaino juta simino wngnai chwng o hasteo. Ang puila Tiprasa se, yago se media. Jesa phang todo hai si. Nangkhai ano loka bodai rohoto. Ang kubui kok sanai. Sompuno responsibility state government, Tripura sorkar. Bai khe himale protekti state government no daityo riwo central government o hasingsa baniyani no twiwi. Suppose romdi pherang chatini thong, yakhaiba current pillar, aro jokhon transformer thepakai norok nugo, danger plate thepao aro abo niyom. Aro chardigi, yakheba abono kitingwi net thepao, jip thangkha hwnkhe aro jate short wngwi lakma ariya twi, jip khoti wngya twi. Same mobo obo haino je thaio nwng hasingsa baniya khainai, nini jaga bwswk tong, o nini jagani aribo sabo tong, ang hasingsa tisakhai bini jaga khoti da wngno, jodi wngkhai totally aro khlai maya, khlaikhai illegal. Abo bai thangya, o kamini borokrok o jekhani ang domkol thepanai, aro o thaio bebohar da khai, thanglaisu da khai, mal mata thanglaisu da khai, jodi khaikhai abobo khlai maya, khlaikhai illegal. Kamini se hachal jekhani thangya himya bui, obo hai thaio thangwi khlai man phano, aro bo keboni aribo tumung, babik tham babik bwrwi bwkhago aribo tumung keboni thai khoti wngkhai, keboni property khoti wngkhai, ang hasingsa baniya khamya twi, aro bo khlai maya, khlaikhai totally illegal. Boro bo khaiba, jekhani bui thangya himya, aro bo bobisotno naharwi, thinangno rwksawi, chardigi net riwi, danger plate thepawi, borok ma toninai, oro bo jip nosto wngwi mano, khoti wngwi mano, ayang ta thangdi. Phiyaba oro mungsa phano kwrwi kha, tar mane illegal. Obono dai, oro bono, oboni license sabo ri, sorasori, tai abo kunu guri gothang kok kwrwi state government. Sai mano oro bo. Doptoro jokhon bo apply khaiphuru, jokhon abedon khaiphuru, ang emon bekti borok, oro bo hasingsa baniya khlainani bagwi, oro mwtwi mwtwi khainani hwnwi bo jokhon te preparation naharphuru, abedon khlaiphuru, knowledge o ribo, sai mano state government. Khlaitho, sabo tong, kungthai bara tongo oro. Emo tamo ADC. Ei ayang dani phaiphuru ri kwrwi chango, takhuk bukhukni halok phunugwi, tabuk khai phan bangkha, bodol bangkha, maturity wngkha, nwng thwi da tong, thang da tong, chwng tai sai manya. Obo o patimung kunu yakhu taibo wngnai. O rwmai bai, o tamo rangchak da hwnkha bo, o Ayush, o bini juta wngma hai, taibo wngkha. Sal kwthang kwthang, chini mokol bwskango, ang thwi maya o mangpli rok, Biswajit Debbarma fireman no waisa bini rwmani rod bai, bom tom uriu, aboni khachuk chwng. Obo hai rok nuk phaikha chwng. Obo thwiyano hwnwi kiriwi no ang oro bo mangpli phunuk paima se phan phunugwi rohoru. Belai hambai bono, bai khe bini buma bupha sikiya na bono hai se. Tai chwng belai kha khamlaijak tini. Ang bui bai bisi kok saya jat khapani khachuk chwng. Bai khe mala sabo wngya, saye bo wngya hai se Tiprasa rok bai. Khwna soni hinkhe neta rok phaini oro burung burung. করিয়ে দিব, এইভাবে করব, সেইভাবে করব, এইভাবে করো, মিটমাট করে নাও, মামলা করবেন না। Abo to chini borokni obas. Oro sabo bupha yang phari kisa. Yang phari kwnwi bupha, yang phari. Nangya, nangya phari. Oro basa kani. O bono swkang yang rohordi. Oyen hat do. Puila hwnkhe bono kaham khe zoom khaina de. O borok tumung bwsa thaimani ulo se kok. O borok tamung, tamung pen thun tamung hai si, soja kok. 25 bosor bam, Rajya Shanti Sompriti ebong Unnayan, tabuk Sabki Sath Sabki Bikas, Tipraland, Greater Tipraland, triple engine rangchakni jug tabuk. Aphuru bo unnoyon mangno pailangkha, tabuk bo rangchakni jugo pen thunta election o to phaiyonai hai si kok pen thunta thani. Ayang o bisi khorsaya tini. Tamo bumung? Madan Debbarma. Miya koita somoyo bo jora rogo patimung phati oro? Ekta rogo wngkhana gothona. Bahai khe saimankha norok? Ekta rogo. Bahai khe saimankha? Bahai khe saiman. Phung aikhai kamo thangma. Hingkhai cherai rok phungo dojar oro phaio dojar. Dojar naina hinwi phailaikha borok. Phaikha hingkhai dojar phailiya na. Jokhon to borok oro kwlai jokhon rutuklai phaikha ekta phuru khe dojar phaiya. Dojar phaiphuru khai jokhon to mo thaklai tongkhai dojar bo suti langkha. Thangwi. Kharkha ta? Kharkha. Hingkhe mo borok emon khe khaikha. Hachingsa twlango khur khurwi, bukur khur kwlango, a soman khe kwlangya. Cherai bo kwlai da thwino, na kwlai da thwino, abo to saimanya bwle. Acha, o twiyo je tisamani aro tabuk do tisakho? Dongkol bai. Twiyo khai, twiyo bo tisao, hapungo bo tisao. Kaibwswk dongkol thepa? Dongkol dui tinta thepao. Bini bumung tamo? Topon Debbarma, Topon Das. Bini para bo nong para bwswk sa? Gana gana no nanglaijak no. Nanglaijak no? Norok bono agi sa saka mana da khaikha. Saka. Oro ang phaikha jora kaisa. Saka chwng mana khaikha, sorkari lama bondo bo tanwi hachingsa tisakha. Sorkari lama, government ni lama, government ni lama bondo bo. Pitch, pitch lama da abo? Pitch ya. Pura sorkari reka bai khai rimani. Iko. Ponchayat lama khairijak, aponto bo swbai khaikha. Chwng mana khaikha. Oro cherai rok himna nango, aswk ta khaidi. Bo mana wngya chwng bai. Ani bwsa thwina, ani bwsa dabi rimano, sorkar dai rimano. Ani bwsa jemno twi action, action, action khaina nangnai. Nini bwsani bumung, nini bwsani bumung tamo hwnmo? Ayush Debbarma. Bini joto 7 bosor se. Khorok bwswk dukhu mankha nini bwsa kwnwi himla? Kaisa ani. Kaisa da. Tei kaisa ani busukno. Nini mung kha? Ani bumung Raju. Raju. Nini bwsa khe khoroknwi? Bumung tamo? Lumai bai Rangchak. Rumai bai Rangchak. Oro bo miya bo koita somoi nini cherai phaimani? Twi wngolo 11ta rogo wngno. 11ta rogo. Paithago oroni malangwi norok bo hospital twlangkha? Koirampur hospital o. Aro do thwikha? Aro no thwikha. Aro no thwikha na? Masa. Oro kwthwi. Oro no kwthwi. Jai hok. Hwnkhe miya bo kolok kotor rok, administration ni borok rok, DM, SDM rok pha phaikha? Phaikha na. Nini nogo thangya kho da? Ang nok khai to yango ya, ang nok khai kubun jaga se. Oro chamri da tong. Na beraina phaimani? Beraina phaimani. Para biyango? Ngo Bongsiram. Khowai Sukiabari. Khowai Sukiabari Bongsiram. Bwkrajwk dongoni oro? Khapangni khachuk song beraina phailiya, dosa se phaisio bo. Chwng bwswk joratwi bwsano asawi pusi, o manob jati tangwi bwsa pusi. Abo kwbangma uansukha hwnkhe kok phaio, kok bisi saliya, kok belai sakha. Phiyaba chwng jokhon manob jib ba paithago latha sahara nawi choli phuru, chwng mai bwtwi da khopsa masano, obo hai kheno porompora, obo haino ribas, o manob jibni manob somajo, borok munisoni somajo. Obono uansugwino chwng bwsa bwtwi khlaio, porompora hisabe rwksawi. Chwngbo bwsa pusio, chwngbo khoroksani bwsa, chini ma songbo khoroksani bwsa. Obono somaj borokni. Phiyaba je bwsano asawi bo tabuk kha kwchangmani, o bwsa kwrwi kha bini nogo, bini bwkrajwk, bini nana song oro beraina phaimani o cherai, phiyaba lakma chorna se phaisio. O tai khoroksa takhuk, o mafia, kok khwnaya, illegal babe raida chaya tei hasing baniya khwlainai Topon Das bai ari bini nok. Phiyaba kok khwnari maya, rang puisa gwnangni bagwi, power gwnangni bagwi, tabuk kok hai ang kok lemsana se muchungya phaio khapangni khachuk song. Sabo power ri bono? Sorkar. Sorkarno sabo swnam? O Rwmaisongni buma bupha, borok vote rino tini sorkar wngo. Tamo wngwi naharliya borokno, borok jokhon tei oro bo illegal babe samung khlaio hwnwi chini camera saphuru sorkar bahai nuhurliya. Na nuhurwi da eiguli ADC area hinda achugwi tongkha. Abo belai uanamasingcha chwng uyang twini mangpili bo tei hana halaiano tai kisa kok khwna phaiwi kha. Oro o borokni o kamini government ni lama ya khe ba hapangni lama rega sromik rok je tangmani abono phonto dongso khlaikha, kwakri horkha ma himlaiya lama. Abo bwswk jor tei mafia wngkha, sabo tong bini logi. Sorkar podokhep obono nanani wngthun, obono lukurokni kok. Chwng tei kamini borok bai kok salaino. Tabole norok oro hasingsa rok tei tisalaina kok da. Chwng tai tisaliya hinwi sir, mo hasingsa no bondo khaina. Ano sir ta hinwi mwnai si hindi. Ang Tiprasa soi borok no hamjaknai borok si. Iko chwng mo hasingsa no bondo no wngthun jotono. Iko thun ta hasingsa chwng oro tai tisaliya jotono tai iko pal no. Kebo tisari manglak oro o, tisariliya chwng oro iko. Taksi muting kai ko life si maya tirba twi tor khangka chwng himna bazar. School thangna nango hai se. School lama yang twi no. School lama bo yang twi no, twi o kwlwk laio cherai rok school thang brum brum sir a twi se. Juta rok kwlwk laio cherai rok tam. Musuk rok bo nai thwikha. Musuk iko song sa ang o jaga kwlwk jak dugo. Sanjang langkha twi se maya. Khe miya bo school bo musuk sena phaitani no, bini nana rutuk phaitani. Hwnkhe ang khe uruni musuk se twlang thango. Ase aphuru kwlwk tong khna ta bo. Borok hasingsa wngkha oi, bini nana rihin phaikha hwnkhe ang bo khwnaui phaikha, bini nana rihinkha phaidi phaidi hinwi rihinkha hwnkhe ang bo phaikha, phaimale wngkha khai rangchak khai mwtwi khe kwlaijak, mwtwi jora ha phobjak, hwnkhe terok khai mwtwi khe bolong hokjak jotono hawa hakjak twi wng tongkha ta bukhuk ha kupulung a cherai rok. Hwnkhe bohokni ha khuluk rimale lama phosa phai rikha, phai rikha hwnkhe mo cherai kwthang kho hinwi bohokni teisa norwi rikha hwnkhe ano doctor twidi twidi hinwi sao ani morok sai tongwi kha hinwi. Yak rok sira bupra jak tong tongmai kha, sira thanda thanda wng tongmai kha borok. Prai ghonta kaisa ni jaga rok wng khna. Hwnkhe chwng bo aphuru khe rangchak, abo khe rangchak yang ni phaini khe yang kwthang tongnai khe. Bono bohok ni rok jotono pura sogok sibai kha, ha sogok sikha hwnkhe no lama phaikha, lama phaikha hwnkhe no doctor ambulance gari sahar di hinwi salai kha, hwnkhe sahar kha hwnkhe yang twi twlang thalai kha. Twlang thangkha hwnkhe no bini ma song bo habani phaimani bo haba khokjak khaino thangkha. Ri rak kwrwi. Atwi no ta. Agi to norok oro o khorang twi saka kisa o samung mwthakna hwnwi. Aphuru kubui no tamoni bagwi norok aphuru bo nila wnglai thangkha teisa? Chwng saimaya nwng phaimani dara atwi se, saimaya. Saima borok ringwi phaio, uyang nani borok ringo. O, chwng saimaya ekdom. Phiya ba o jorao Indro Rani Boromjwk, chairperson, bini chamber o oro illegal babe raida chaya twi, oboidho babe onnai khai oro o hasingsa twi sao hwnwi ang bono knowledge rwna thangmani. Ano aphuru je khai rohorkha thasing ang norokno kok sakha. Tam sanai nwngo borokno? Abo to tam sanani borokni yago ain twijak ba chwngbo tam sana tong hai se. Mo hasingsa rok khai bondo khaina nangnai, chwng cherai rok school thana nango. Chini bwsa rok to oro ni tunui ribaikha. Tai cherai rok to tongbai bile. Koyek mas ni, koyek talsa talnwi ni yagulo tumung taisa oro domkol twi phaikhe norok tamo khainai? Chwng bondo khailainai abo. Bwrwi rok jotono pal bajaknai. Maniya hwnkhe nogo phan thanglainai chwng. Atwi sai nogo thalainai ta chwng. Nini bwswk dang tamo? Yang phai. Bono bwswi, bono. Koita somoi nuk phaikha nwng? Ang bo wngkha na, ekta rok wngkha na. Hingke ang nihini phaio, ani busuk songno mai chanai hinwi. Hingke nihinka, nihimane ang oro bwjaui nihinka. Hingke aro mai song biyang thangmani, o nana ang o jaga se ano hansa kuwagwi phaikha, ano banchiridi hinwi tongkha. Hingke ang kakpha, ang saichung uthubo manliya, phaikha chari phaikha de, ani busuk songno banchiridi phaikha de hinwi. Ang adike nihini kabui tongkha. Hingke ba buma bo mai rana thango, kwrwi borok bo tamo kam khai chana nang amle. Buphuru phaimani nini nogo? Ha? Buphuru phaimani? Ani nogo iko pura bisaka nang tongkha, bwsak masa phaimani. Hingke bwsak masa phaima ba wngwi hingka. Nangliya tai nongmo para bung tam singkamo? Manik Chandra para ya lorni lukurokno ang chini channel haba nongni bwkha kaisa ni kok bumung. Obo hai gothona taibo wngnai kho khasidi hai se. Oroni simiya sara hasteni ADC area o obo hai no durgothona wngo, obo hai patiwi mano kwbangma thai obo hai wng tongo. Obo le kom se. Obo kom se, teibo se wngo, teibo se wngnai kho. Chwng oyang ang kwlwkmani musuk thwimani. O jorao mangpili risa phuru, o thaio khe thanglai liya no, o tiyari rok tabuk tong khuna. Miya o tisamani mangpili chwng kisa man phaikha. Borok mwnang Komol Koloi to phainani kok. Oro o maya gwnang chini tabukni active leader, jonojatini Tiprasa hamkrai montri borok mwnang Bikash Debbarma bo phaiya no oro. Bahai khe male bini amchai ya phano obo, bini Bidhan Sabha kwlai ya phano Tiprasani montri bo phaiya no, asasi phaiya no. Tabuk to khabrum lainai hai se. Khabrum phunukya hwnkhe oborokni yasi pherna kiri wnai. Oborokni yasi tomungno aro thango khe obo hai obo hai wnai. Hai se kok. Suja kok. Ano rohordi jelo. Ari suja kok. Takhe yasi pherna kirinai, Yasi pherkhe bati maya wngnai, AC maya wngnai, phiya ba yasi aro naro riba hamna kwrwi, yasi aro khe oro mwtwi khe o juta hai tongnai juta hai. Juta simi tongnai hai chikok. Chwng twi ni mangpili no harlaiya nang khapani khachuk song. Phung kaham. Oi, nwng khe tamo kharkha sa mwnai? Mwtwi wngwi no oro juta simi no mano nongo harungo bujikha. Norok ano se mwtwi khe kharo hwnkhai. Ang buini bwsai ya bwle kokborok sao. Tamo bumung kaka? Ani Tara Mohan Debbarma. Je patimung to pari thangkha. Nobo nukha. Belai hamliya. Tabuk phainai bosor bwskangni sal rogo oborokno taisa bebsa rok khlainani bo hai borok uansuk norok. Chwng khe to o amchaio chini elaka o chwng rinani ba hasing twi serani tei muchung liya bono. O jaga thai rok le saboni kwlai? Mo agi Debbarma ni kwlaio, Tiprasa ni no kwlaio. Hwnkhe halai bo registry de khaikhe abo chwng sachuk maya. Khai maya bwle, registry khaikhe illegal abo khlai maya. Hwnkhe chwng sachuk maya, hwnkhe bo bosor por, bosor por, bosor por bo maniya. Ban bario, ban bario. Hwnkhe musuk thwikha, er pore koto kisu buini kheto side pide kak baikha. Hwnkhe plus miya khai iko tak ang dara ni bwsarok mangnai mayoni bwsla masa, ang dara ni bwsla masa thwi thangkha. Hwnkhe abono tabuk tamo khaiman, o jinisno tamo khaiman, abono jukti poramorsho khailaiwi bono jehetu oroni tai hachingsa tisarani khaina khailiya chini o local, chini o local o bono jesa khe bono chwng oro ek kothai hachingsa tisarani baidho kwrwi kha chwng. Chwng tai khoroksa takhuk bai, o takhuk bai salaikha. Chwng tai yang kisa kok salaini se tongo. Bo borok mwnang bai chwng kok salainai. MLA phai phu nokni kamio. Khna. Khna kha. Khna kha, tamani cherai sa. Agile pha phai. Agi rok le phaiya. Phaiya na? Tabuk khe thwikha bo phaikha ta? Tabuk khe mo durgotna gotiwi ma hoite khe tini tabuk phaijak hinwi khnao. Bini logi tongna tei char panch jon, panch soi jona moton borok. Tak phone khai. Bwswk bisi wngkha bo oro baniya khaimani hasing? Prai 10-12 bosor le. 10-12 bosor? Agi bo bobo hai tongmani, tak bobo hai wngkha bo? Agi ba kwswk kwrwi, tak ba gari. Mai masaya? Mai rok masaya, rang puisa kwrwi, tak ba dui tinta gari malik wng thangkha. Tax ri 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 riya saimiya, phiya ba malkhung le wngkha bo burung burung. Wngnai no abo to oboisoi. Chwng MLA phai phu kok salai nai kisa. Oro phaikhe ba hamkuknai. Rangchakni takhuk tei bukhuk song. Miya khoroknwi cherai alak ma rimani thik o thaini sambo 150 meter. Chwng manphaikha oro bo. Char pasta domkol fitting khlaijak, horo gari bai phai tlang thangphaikha bo Topon Das. Tabuk khe nokni kharjak hinwi khnao. Oro o yang phai te, obo domkol no nugwi mano khna. Oro bo mal mata tongo, pun, musuk, misip. O yango borok, yang camera sak di. Zoom khaina hadi o borokno, je mwkhang sui tongmani. Thik aboni o saka o no ang bo phai kwlwk phaimani saimiya. Obo utla hai wngwi tongo. Hasingcha khurmani tiyari o jorao, phiyaba golong sakai habwi thangmani khapka jora ang moini khe bacha langkha. O jorao oroni lukurok ringwi naharmani raida chayatwi hasing baniya khlaio, borok thwiwi mano. Phiyaba o kokno rwksawino ang phai nuk phaikha raida chayatwi, tabuk thubo thwikha. O jorao no o kamini khoroksa phan phunukmani khapani khachuk ang pogwi maya abono hai si kok. Ani cameraman no totro sepmani, ani camera segwi clip delete khaimani, ang takbo muitu tongkho Boromjwk Indrani ni chamber bisingo. Thasingma o kok saka, je thaio borok muni suyakha manob jib, manob jati, mal mata, aro bebohar khaio, thanglaisu khaio, aro obo hai samung khlai maya. Obo kolokma kotorma area. Bini thai bwswk tong saimaya. Buini to nosto wngkha no wngkha. Luku himmani lama porjonto kwrwikha. Othocho sorkari lama abo. Rega sromik rok khlaimani lama. School thangmaliya chwrai rok. Musuk khaklai manliya, musuk kwlwgwi thwiyo. Phiyaba obo hai condition khlai tongbo. Hapang nasigwi tongkha bono. Waire wai borok khorang tisakha oroni bororok, phiyaba oroni bororok khorang tisamani kebo khunjuo kanja. Tamungwi kanjakya, sorasori o hao komiwi thangjakni bosong borok, komortwtwi bosong borok chirikhokbo kunu wngya, chirikhokbo kunu wngya. O kokno ang ma sachinai bahai khe male o jorao je khorang tisamani tini obono hapang tongmani bebosta khaikhai tini o gothona goti glak khamon. Khub dukhito chwng, khub kha khamo chwng. Yango borok kwbangma tabuk kamio, kamini borok rok ano nuhurwi nongkhor phailaikha, chwng borok bai kwrwng laiano, MLA phaijak bo, chwng borok bai kwrwng laiano manjui tongdi. Ani khachuk song, obo hwnkhai sorkari lama, rega sromik rok khlaimani, obo tai salsa tisakhai oroni kwak sinai, aphuru hwnkhai buini kheto twi ma himlainai, o kheto nokphangbo, o thai nokphangbo himnani lama riya hwnkhai bini odhikar tongo phiya. Bo riya hwnkhai bini himnai ano borok hati habo ongkhor maya puila oro o mase hai se thwigranai hai se. Sabo thwinai Tiprasa rok soja kok. Oro sab tongma Tiprasa rok no tongo. O se kwbangma borok tongwi se o petwa masa Topon Das no se paililiya. Mungsa khainai kwrwi nwng bono khai bo naidi. Oro khaikhe Teliamura hor chwngnai, Agartala hor chwngnai. Nok brum brum handcuff dangnai. Abo kubui. Chwng nugo abo. Obo mwswk lama kotlokma kotorma tabuk. Yang twi kwagwi twrwk twrwk khe ha kwak thang tongo. Oro o bwswk tei phan wngkha bini. Yango school thang malailiya, hati thang malailiya. Obo belai uanamasingcha. Tini oro o MLA phaijak phu. Das agi bo tam samung khai? Bo agi jail o thangkha, 14 bosor jail khati phaikha. Buphayung, bo, tai bini logi oro ganani borok, wang bo wansa oro mang, bongni mang. Bo jail o 14 bosor khati phaikha, jokhon jail ni yok phaikhe no. Bo mamla romjakmani bo? Borok wngkha tei CPM ni amolo manjakmani. Bwtwi mamla bo, mane mamla bo murder. Murder. Murder hinwi romjakmani. O jokhon Pranab Chakraborty, hinwi wngkha Topon Chakraborty, bini murder hinwi borok romtlang jakha. O Bagan Bazar guli khailai hinwi borok oro simi romjakha tin jona. Masa kharkha Pradip. Aphuru ni mane 14 bosor jail khati phaiwi oro o hainja banai khai phio. Hainja banai khai phikha. Hwnkhe iko naisik di kheto, buini kheto bwla bwla kakhlai thangbaikha. Lama kakhlai bai mo lama mo tribo mo twiya. Ang ni se usang oro bagan thang phuru watwi khe oro kwrwi, ayang saka watwi bai ang si par wng maliya. A jaga ang par wng thangna khe ang thwinai. Iko naisik di. Joto buphang mura, kwpla, kiphilwi tamo khaijak, nwng aro twi speed o phai khe to, belai khe to ang thoinai. Ang borok ki banchi banchi okra hinwi, mo tagi soman, acha, tomato tongma o se. Je lama kakhlai thang tongo. Yang twi jotono himna bla na? Bo yang twi jotono himmo, yang twi bazar hati khe Odonia bazar o. Borok phai maya, watwi hinkhe nogo thang maya. Hopung phai ma tongnai oro no. O thuluk baluk ni bagwi? Thuluk baluk ni bagwi. Twi twi speed. Hwnkhe nwng bo jaga kasuni nwng ta phan se o haino tisama thangnai de. Bwsa kokhlai thanai bwsang jora. Nwng siya thangwi cherai hinkhe tangmani thwini bwle bar bor bo no. Nini mung khai? Ani mung khai Uttom. Nwng bo kamini no? Ang bo kamini no Satpara, boroni koi chwng yang bai yang bai chwng jotono Satpara. Tam para mung tam se kamo? Mo khai wngko Purno Chandra para. Nini mung tam se kamo dara? Uttom, Uttom. Borok gwnang Uttom Purno Chandra parani. Bini khuktwi norok khna rw khna bwswk crime kotor khaijak bo. Borok butharjak, manob jibno hotta khaijak. Arono manmani karadondo. 14 bosor jail khatiwi haino hai crime khe phio oro khapani khachuk chwng. Tabuk kharjak hinwi khwnabo chwng MLA bai kisa kok salaiyano thangwi painai se dati dati bono chwng kisa bini khuktwini kok narwk laiyano. Chwng ayang je thaio lakma rio, ayango thangwi phaikha, naikha, nukha, norokni bwskang mangpili tongkha. Tabuk oro bo chwng borok bai kok sanani sombabya, haini bagwi ang baithangno norokni bwskango kok sanani chini channel habanokni bwkhaktwi khapani khachuk chwng. Jora kaisa o oroni mangpili tlangwi awaikha, lukurokno phunukkha, obo hai wngnai o thaio, phiyaba o ha-o komor twtwi wngwi thangma bai, chini thani hani odhikar kwrwi bai, land right kwrwi bai, tini chwng nijini baithangni hano no sekjagwi, ayang narni phainai rok bai oro bo kusupjagwi, borokni phan phunukma bai raida chaya twi tini oro bo nokhla o kurum kuthum khe kaplaijak. Obono wngna kiriwino hamhuya mobile chikon twiwi norokni Ajit Debbarma koktwma thumkha khapani khachuk chwng, phiyaba ang obono mention khaliya, ayang khwlaikha, phan phunukjago ang. Buini bwsaya, bosongni bwsa, Mukchak bosongni bisingo o kamini khoroksa o jorao. Sorasori bono responsibility aboni hai si kok. O cherairok thwimani. Bo tumung atwi khe kasuya khai o jorao mungsa ya mungsa ang swngkhamu, Indradani ni knowledge o rwkha rwi mankhamu, bo mungsa swk khlaikhamu. Yango obo hai mangpili, obo hai mangpili ani achai phaimani yakhaiba koktwma thumani haparo je ang phaimani ang ma thumya kho khapani khachuk song. Obo belai uanama singcha khoroksa ya, khoroknwi, khorokthamo khoroknwi lakba rikha. Tai bwswk wngsinai obo hai. Oboni bagwino sanmani chini sinai nungai khoroksa khoroknwi rok land right, economic, nini kwbangma dal bidal rajnitik odhikar rok, 125th amendment, direct fund hinwi sanlaima rok, tumung oborok implement wngjak hwnkhe tini chwng obo hai khe muktwi yolano naigalak khamo khapani khachuk song. Nini thani hani odhikar tongkhai, hani kerong nini thani hinkhai, land right tumung implement wngjak hinkhai, o Topon Das, Pasighat Petua Topon Das tini boro illegal babe raida chaya tei oro bo hasingcha baniya khai tini o chwrairokno lakba naima galak khamon. Nini ani no wngkhamo thai. Phiyaba chwng tini o kokno khurchana phaiya, ayang khurchana phaiya. Obo belai uanama singcha chini Pinaki Das Chaudhary o kamini bororok bai, lukurok bai aswk hamlai rijak, sai khe ain, aineri pothe cholbo, ainer rastai cholbo, kauke chara hobe na. Je obus dui shishu ekhane je ghotona ghote, dui shishu mrittu hocche, sei bishoytake kendro korei আমরা রাজ্য সরকার সঙ্গে কথা বলবো এবং administration সঙ্গেও কথা বলছি। O kok sawi thang paikha oro. Othocho jekhane thwiyo ar pono thangya. Oro sabole thwiba, oro sabo langma so. O bosong khosor thangsani bwsarok khapani khachuk song. Kwbangma manthai sokthai haphangni bwkhakgwi tabuk mano, phiyaba o manthairok boni o nukhungo pura pungno pungya. Chwng manjulaiyano, nailaiyano, manjudi. Kerong, kerongni lamao himnai, ain, ainni lamao himnai. O Topon Dasni tomung raida chayatwi hasingcha tisamani baniya khlaimani. Obono yakarya sorasori BJP bodolni candidate oro achuk khamplai mannai Pinaki Das. Thik o thaiono bobai ang kok sarwkha. Nukhungo bwswk saijo khainai abo clear ya. SDM, DM bai kok salaikha, jekhane patimung patikha, aro o thangwi nailiya, kiphilwi thangkha, phiyaba oro o no chwng kok ma salaikha kisisa, chwng nailainai, manjulainai, bwswk jortwi borokni nukhungo haphangni bwkhaktwi chubachu man yakhaiba chubachu maya da, kwbangma thaiono obo hai khe lakma arikhai, obo hai khe lakma chokhai, chwng nugo borokni bakbanda totong, chwng o mangpili rok naisinglaiyano, lakma ariwi thangmani yagulto khasiya cherairok tabuk obo kiphilwi rimani sombabya yakhaiba abo kunu muhurte wngwi maya, haini bagwi haphang khakchangma bwswk twi ri chwng manjulaiyano. Nini sinimung khai? Ani mung Suranjit Debbarma. Mo je gothona gothikha, patimung patikha, obo to hamliya chwng bo nukha. Phiya bisi bwswk romwi bo oro bo raida chayatwi baniya khlai tong hansani. Chwng je nukma to je 18 ni pore bo jaga hapkha, habwi mo hai samung khaikha. Asole chwng onek bar bono complain khaikha je nwng mo hai kam khaimani belai chaya phano. To chini kokno bo ekdom phano khwnana nailiya. Chwng tei tang khaina ba. Nukphano nukya khe ma tongkha tei kwchwng. Kwbangma lama kuwagwi thangkha, nini school hostel thangtai lama kwrwikha, hati thangmaliya. Obo ki bono kebo pailaiya da? Abo actually abo paiya haino nukjak tongo. Tang hinkhe abo chwng Sabo phan gwnang tongna bini ukulok bo bai uansuk nwng? Phan toi ko bo. Mane borokni majority kwbang. Majority kwbang bagwi no abo hai nukjak tong toi ko. Bini bagwi kebo against o ko chwng bo onek jaga complain khaikha bini bagwi. Chwng party level o bo complain khaikha. Borok kuno abono chwng chini kono respond riya tai ko. Chwng bo party no ri da nang? Chwng tai ko BJP no no. Acha, acha. Complain khaikha, ba sabo saikha. Tei saphano chwng onek twi khaikha, chwng prosasono bo thangwi motamuti janokha. Borok bo phai thang phaio, phaiphano action khlaijakya tai ko. Hwnkhe forest aro bo chwng complain khaikha, borok phai thang phaio. Phai thang pha gari twi phai thang phaio, borok complain khe phaio. Tam tamo salai thango, kisa swk rang da malang saimanya, borok hai khe tei borok bek khai thang thango. Hwnkhe actually abo chwng bo tei tamo khaisana bo chwng. tai ko. Nini le tamo khlai thwinai rok, cherai rok? Thwinai twi ko ani kaisa to ani bari ja tongo kaisa, kaisa to ani busuk no kwlai kha. Do, hambai. O hasing mafia Topon Das ni jarwi tabuk chwrai bwsa khoroknwi naithok swngcharno yakarwi ma thangkha. Hasing mafia Topon Das borokni phan bai aswk kiriya raida chaya twi hasing tisawi tongwi mankha na aswk bisi kolok, sabo jobab rwnai thwinai tongmani ya, phiyaba thwinani nangkha chwrai khoroknwi. Hapang action danano hasing mafia Topon Das ni sakao raida chaya twi hasing baniya khlaima se action najakya chwrai bwsa khoroknwi thwi thangmani majra da mano action da najakno hapang action da nano tamo action nano bolong tang bedek sumung tabuk tong kosong lukurokni.